In Ábhar mit fólam faoin bróisis amháin le gola siopadóireacht is siopa Éadaí. Nis nar hiúdantas sa seach is siopa Éadaí, go hindúil dearan tú tíochait, agus beidir go ngearach an siopadóir tí smóraghait. In sin beidir go ngearach siad constá tú nó cechhfuil tú a brád a chanúns, agus in sin beidir go ngearach tú tá mag má gurmád nó ní le cháilearm. In sin, bei siad a gur fáilteach céird atá wet, beidir go ngearach siad cad atá wet nó céird atá tastal wet. Nis beidir mochtú sa gur rud fuile nó beidir mochtú díadach gur bheith brenn hart, ach má tá rud cínt fuile a tastal wet nús gúna le haid cóisiid nó bánis nó ócad fuile, beidir go ngearach tú tá gúna nó a tastal wem. In sin, a brád an cimil stíl a hangin sláatsa agus cecha mór nó cecha beg atá tú, beidir go bucach an siopadóir rud cínt deas amachchuid si, agus go ngearach siad seochait an gúna. An sin, bei tusa gur fálamach cin price atá an gúna sin. Agus an sin, beidir go ngearach an siopadóir tá se €50 nó €50 le a hell. An sin, má tá dhón agadad, dearan tú seochait €50. Dearan siad gur maithe, agus an sin, fágan tú sláán lob agus dearan siad sláán leat. Inis tá siopa Éadaí amsa an seo, ach tá na Éadaí ar fad meascaí suas. Bhí cheart mocht na Éadaí saora ar fad an seo, agus na Éadaí dhíomhre ar fad an seo. Tá mis sé go le do chur in san áit ceart ach me gur go dúirsib se cúnam chomá chéanam. Tá mu an seo. Sciirta. Cá déon se seo le na Éadaí dhíomhre nó le na Éadaí saora. Má sib. Sáil an seo. Tíléine. Cad a cheapan sib. Go díadach é in san áit céanna. Nis tá cót hangit seo. Cót báistí. Déon sin seo? Ní chéan. Fánan se sin in seo. Agus tá gúna áling angit seo. Nach bhfuil? Measta cá déon se? Le na Éadaí saora nó le na Éadaí dhíomhre. Go díadach. Nis, cúpla ceann eile in seo, tá brístí géine. An ceann seo cinelín zacad. Is féidir it siod a cha sa dhíomhre agus a saora. Beidir gurach mu sin sa lár. Ceir go leor. Tá tíléin angit seo. Measta cinná déon se sin. Go díadach é, má sib. Téan an tíléine sláil an sin. Nis tá tíléin an seo ach le muinlí fáda. Tá mis sé cheappa go déon se seo an seo le na Éadaí dhíomhre. Tá léine deas an seo. Tá ceann éadrom. Measta cá déon se. An seo nó an seo. Na Éadaí saora nó na Éadaí dhíomhre. Tá ceartad. Na Éadaí saora. Nis tá gúnaing. Measta cinná déon se seo. Iontach le na Éadaí saora. Nis tá straussar angit seo. A tá ceann tuamh. Cur má hálann seo. Gus céird fúb seo. Sciirta. Cur má an sin, an sciirta, le na Éadaí saora. Cóta tásam go déon se sin le na Éadaí dhíomhre. Tá brístí géin angit sin, tá scarf angit sin, chomá céanna, a céird fúb seo. Brístí gréine. Téon se sin le na Éadaí saora. Nis tá brístí géine eile angit seo, gus tá sang go déon sin in sin le na Éadaí dhíomhre. Agus tá gansaíang. Tá se go háling te, cur mu sin le na Éadaí dhíomhre, gus a ceann dearnach an colla. Measta cinná a déon se seo. Má sib, le na Éadaí dhíomhre. In gheall dóla muid go leor faoin na Éadaí seo an seo, agus cechaí gur féidirling iad a háirtal is siopa Éadaí.